warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang lagi di ini, kalau di atas sih tol Buaran Indah. Ini kalau ini ke kanan itu bis-bis yang keluar dari Terminal Polris. Biasanya lewat sini tuh yang akan menuju tol. Nah, di sana tol Buaran Indah. Ini ada Narendra nih. Tuh keren ofisnya tuh. Ya dijagain polisi dah, nggak boleh. Tuh ada ANS, di belakangnya ada MPM. Nggak seru lah, ada polisi. Sadulur. Ini ada Handoyo lewat nih. Ngebut Handoyonya tuh. Ini ada Agramas Bahu Rakso. CM 010. Ini ada Rosalia Indah double decker nih, jurusan Madiun Solo. Ini ada Sumber Alam Marcella. Ini ada Sudiro Tunggajaya La Rosca. Keren La Rosca. Ini ada Agramas Botuna. Terima kasih Botuna. Ini ada Sudiro Tunggajaya Awak Wow. Kosong 001. Ini ada MPM. Ini di belakangnya ada Haryanto. Ini ada Pandawa 87 limited edition. Oh. Keren bisnya no.
Tuh ada MPM. Ini ada bus Mudi Jaya nih, MCPM. Wih. KYM Trans. No. Ini ada MPM. Velado. Nih ada TVD. Jogja, Jakarta. Ini ada Murni Jaya 120. Ini ada Sinar Jaya nih, Jakarta Surabaya nih. Nih ada Sinar Jaya lewat. Sinar Jayanya 20 RNO. Ada Sinar Jaya 53 RE jurusan Wonosobo. Ini ada Sinar Jaya nih, sembilan RC. Ini ada bus Sinar Jaya nih, Jakarta Wonosobo 23S. Tuh ada Sinar Jaya jurusan Jakarta Pupotsari 43S. Ini ada bus Mawar masuk, di belakangnya ada Sinar Jaya. Ini Surabaya Jakarta nih. Ini belakangnya ada Sinar Jaya 54 RD. Itu ada NPM. Itu ada DMI Jakarta Wonosobo. Nih ada Sinar Jaya nih. Itu di belakangnya ada
Juragan 99. Ini ada Agung Sejati. Sorry. Ini di belakangnya ada kupu-kupu ayu. Ini ada Handoyo. Seride. Ngebut. Ini ada ALS. Nggak ada. Ini ada Eva Star. Tuh berhenti tuh. Ini ada bus Pelangi, Putra Pelangi. Ada Agramas. BM 042. Wih, suaranya. Ini ada Sentrum. Nickname-nya Kopaska. Oh. Beralam. Ngebut no, Beralam. Ini ada NPM lewat nih. Ini ada Eva Star.